Haini hai belai kebang romjak phika gansa kara gansa manjaka 448 kg nei sai manjaka kokmani bisingte kokmani bisingte chebu sai manjaka krak salni horo Mungiakami thanani police rok checking khaiwi tongmani jorawono khungsa malkhung sidai mohon polisimi ayang Bihar hasteo thangani lamrawi thangmani tei 448 kg gasa mathaniwo 49 packet aboni hathirang mari 90 lakh soknai hinai saiman jakha Ramjakha driver khorok sano tei abono boni loge sabotong biang ni amal rok phai bono chering dai witongo police asuk salbrum romui tongbo kasui tongbo biang ni hake phai kabang aboni uklogo saboni yak tong boni sengmung kawo tongko songlo kurang ni thaniwo Bureau Report iNews. Tini malkhung checking themani jarawa Mungiakami thanani under Mungiakami ni officer staff miliwoi malkhung kaisani 448 kg Siddi Gran pacar khaitana kasojaka abo 49 ta packet tongo bazar mূল্য প্রায় 90 লাখ টাকা aboni loge malkhung salaknai khoroksa romjakha gaitai gari je truck gari tongmani container gari container bu jung sis khaika tabo jung ADPS act ni dan kawalai dabai khlaiei kaisa case nanai ebong abo todonto khai kari nai bin loge sabo dorito tong daya malgo boroni khaika yang ni sidai mohanpurni gari abo Guwahati laiei Bihar thanani ko Gracias.